Hei, kamu yang di sana. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Sudah berondong tua. Kaka ojek ko, kaka? Sepertinya ini pangkalan ojek. Sepertinya kalian ojek. Apakah kalian ojek? Mengapa kalian ojek? Berapa penghasilan kalian setiap hari sebagai tukang ojek? Sejak kapan kalian ojek? Kawan, ojek ko? Mau pi mana? Pulang rumah. Kenapa cerewet begini? Be mau ojek. Baru lupa belum di mana ko pakian ju sama ke orang terlantar ini. Bale belakang. Ini rambut ko. Ekor kuda ini. Gimana? Ini maksud apa ni? Sudah, mau ojek ko sonde? Iya, antar beta ke rumah. Duh, rapi sekali ya. Ya. Lap muka. Lap. Ini jadi anak ini. Ojek sa dulu rapi mati ni. Ini. Makasih ya. Jadi anak yang mana? Kaka, ojek ko kaka? Ojek ko? Antar pi Aba ni. Kaka, kaka, be belum naik ni. Jalan terus, jalan terus. Kaka su ojek begini su dari kapan? Masa sambil coba omong begini ko? Kaka antar pi Aba ni bayar berapa? Ai, begini ni lebe bae be turun sini sa. Sudah, sudah, jalan terus, jalan terus. Ih, kaka bisa ojek dengan diam-diam begini ni. Su ada istri ko? Kaka son niat iko persekutuan ko apa? Berdoa ko apa ko begitu e? Kaka, biar be turun sini sa. Be turun sini sa. Ih, penumpang son ada lai, baru uang setoran ju masih kurang lai. Bae, sa motor su lunas. Gila. Woi, ojek ko? Lu dari tadi beta panggil tawar lu ojek, lu kenapa son mau naik, ha? Nah, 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 nah. Ayo, lu turun, lu turun. Ojek pung kasar lai. Nah, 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 nah. Lu bikin susah, nah. Weh, lu ojek ko? Son tidur-tidur bagini, penghasilan karmana ni? Ai, katong mau bangun ko mau tidor sama sa, penumpang sepi. Ojek online dong sekarang terlalu banyak ko. Katong mau tunggu penumpang di pangkalan, ojek online dong jemput penumpang di pintu pagar. Untung bae bosong ana gang, jadi mau pi mana-mana datang cari kotong di pangkalan. Kayaknya ini hari beta dapa uang bensin dari lu. Mau mana? Coba. Let's go. Kamari abang, beta pesan ojol na. Kita jemput di sini dulu. Jang mara abang, ojol su datang. Bisa. Abang, jang tahan helm e. Ojek, ojek. Ojek, ojek. Ojek ko, lu jual kue pisang ko pake manyanyi? Kue pisang satu berapa? Ojek. Ini TDM 3. Kalo antar pi di Nunsui berapa? 50, kalo 50 sanggup ko son? Ai, ko lu ni. Potong masuk. Aduh. Ini son lucu e, beta kasi tau lu. Pas beta. Nah. Jadi karmana lu bisa kurang ini? Weh, be son bisa. Kotong sekarang, bos kalo pesan ojek online sa lebih mahal dari itu, 50 sudah. Hah. Tapi biar be jujur e. Kotong baru abis urusan keluarga ju. Jadi beta kering parah. Beta jujur, beta 48. Wih, sa turun deh ko. Bantu beta, ini kali bantu beta. 45. Kalo 15 jadi. Ai, cari ojek lain sa. Cari ojek lain sa. Sana, sana, sana. Lu nama sapa lai? Naris. Naris. Kale. Dari mana? Dari Takari. Ini lu bapa nama sapa lai? Yahya. Om Yahya. Ini Om Yahya pung ana to? Ah, memang. Ih, lu coba lu lia be pung muka. Mirip Om Yahya ko sonde? Son. Ketahuan. Lu bapa tu bukan orang laen. Lu bapa tu bukan orang laen. Sabar, ada nyamuk. Jatuh. Lu bapa tu bukan orang laen. Kotong ni masih basodara. Lu ni, aduh, dari tadi be pikir ko lu ni sapa, ternyata Om Yahya pung ana. Lu antar beta do. Di rumah do. Ini pas betul, beta betul. Betul, kotong dua ni basodara. Be telpon betul sekarang atau? Sudah, nanti sampe baru telpon. Lu kasi turun beta baru lu telpon sa, jalan su. Ih, beta tau kalo beta sodara ojek di sini buat apa be susah-susah nae. Oke. Nanti pulang baru lu telpon lu bapa, lu tanya betul ko sonde. Jalan su. Wih. Su jam begini ni baru belum ada penumpang satu ju ni. Lu tadi dapa satu ko? Parah, coba kita keluar dari yang Natal itu, son dapa-dapa sampe sekarang juga beta kepala sakit, mau setor apa. Wih, ini kaget satu datang ke suruh antar motor aing juga su gas ni. Asli, itu dia mau minta ko antar sampe Timor Leste, son pake visa itu terus. Baru lu lia ini babi satu sebelah ada santai-santai, tau abis bulan dia mau setor apa? Satu memang dia pemalas ini, su berapa hari dia tidur-tidur begitu. Hah? Kaka ojek! Ojek ko kaka? Bos! Ojek! Deng beta sa. Bos, deng beta ko? 5.000, 5.000. Kaka, 4.000, 4.000, deng beta su. Eh? Bos mau ojek gratis ju, beta su ada langganan sa barang. Iya, iya. Penumpang yang ada baru datang orang langganan. Yang begini-begini baru su malam. Hah? Kaka. Kaka. Ojek. Bos, ojek. Mar sudah. Kaka, mar su. Pi mana e? Ojek deng beta. Kaka. Bos, ojek ko? Kaka. Deng beta su. Kaka. Berapa? Ojek. Ya. Ini. Berapa? Ai, bos, deng beta su. Deng beta kaka. Oh, iya, iya. Mota ain 6.000. Aduh, kaka dong, be su ada langganan ni. Kaka, ojek. Kaka. Kaka. Kaka mana pe? Halo, bos. Antar ko? Ojek. Ojek ko? Kamari kaka dong, be su ada langganan e. Kamari. Ini habis bulan kotong setel lela ini. Pulang orang tua cabut uang rem ko beta dalam kos. Dapa penumpang. Bapa tua pasti cabut ban dong ini. Mulai besok beta ojek pasti son pake ban lai ini. Oh. Beta kayaknya besok isi bensin pake air mata semua. Beta taro air ujan. He, ko memang son ada penumpang, lu buat karmana coba? Permisi, Om. Semoga dia pilih beta. Semoga beta yang dia pilih. Semoga beta yang pilih dia. Kayaknya dong dua pung suara batatukar. Aduh, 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 geng motor, geng motor, geng motor, geng motor. Biasa, Nona. Lu pung motor ma sopan sedikit. Motor, geng motor. Eh, lu mau pi mana? Lu pi mana? Son tau malu, lu pi nae di orang pung motor, abis itu lu mau datang sini. Eh, turun, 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 turun. Oh, lu kerja tiap hari dulu di orang pung motor sa. Putih lu ni. Bos. Ini kaka ben pung HP. Turun, turun, turun. Ini saudara motor ah. Lu pikir mau datang sini, tolong berhenti, berhenti. Lu dorong beta, motor son hidup. Lu siapa dorong beta, motor son hidup.